Adressé à Haydn. Auteur d'esprit, jalousie pour tout ce qui est bien, une ardente tendresse pour la renommée d'un grand homme, habite, çà et là, au milieu de cette foule sans nom, dans la ruelle infecte, dans les bois inextricables, et là, où nous pensons que la vérité est la moins comprise, très souvent, nous trouvons la sincérité du but, qui devrait épouvanter jusqu'à se cacher de honte une pitoyable engeance affamée d'argent. Combien glorieuse est cette affection pour la cause du génie inébranlable, peinant vaillamment. Qu'arrive-t-il lorsqu'un intrépide champion fait rentrer l'envie et la malice dans leur taudis natal? D'innombrables âmes font retentir de discrets applaudissements, fiers de le contempler dans les yeux de sa patrie. Poème de John Keats. Traduction de Paul Gallimard. Narration Constance Pizon. À Byron. Byron, que ta mélodie est suave et triste, prêtant à l'âme des accords de tendresse, comme si la douce pitié, avec une force inaccoutumée, avait touché son luth plaintif, et que toi, à ses côtés, tu eusses saisi les sons, et ne leur eusses pas permis de mourir. La douleur qui couvre tout ne te rend pas moins séduisant, bien que tes chagrins soient revêtus d'un brillant halo, d'un éblouissant éclat, comme lorsqu'un nuage voile la lune dorée et que ses bords sont colorés d'une lumière resplendissante. À travers la sombre robe, souvent percent des rayons transparents qui s'infiltrent comme de jolies veines dans le marbre noir. Chante encore, cygne agonisant, refait encore le récit enchanteur, le récit du plaisant pitoyable. À Chatterton. Ô Chatterton, que ton destin fut triste. Cher enfant du chagrin, fils de la misère, combien prématurément les ténèbres de la mort ont éteint tes yeux, où le génie mettait une douce lueur et un haut dessein. Combien prématurément ta voix, majestueuse et inspirée, se dissolvait en vers mourant. Ô combien proche fut la nuit de ton admirable matin. Tu mourus fleurette, à demi épanouie, frappée par les souffles glacés. Mais c'est le passé. Te voilà parmi les astres, au plus haut du ciel. Aux sphères qui tourbillonnent, tu chantes harmonieusement. Rien ne gâte tes hymnes au-dessus du monde ingrat et de tes humaines épouvantes sur terre. L'homme juste défend contre les vils détracteurs ton illustre nom et l'abreuve de larmes. À mes frères. De petites flammes agitées traversent le charbon dont on vient d'emplir l'âtre, et leur léger pétillement se fait entendre au milieu de notre solitude, tels des chuchotements des dieux familiers qui gardent un affectueux empire sur nos fraternelles âmes. Et pendant qu'à la recherche de rimes, je voyage jusqu'au pôle, vos regards sont fixés, comme en un sommeil poétique, sur la légende si abondante et si profonde qui toujours, à la tombée de la nuit, apaise nos soucis. C'est votre jour de naissance, Tom, et je me réjouis qu'il se passe ainsi en une reposante quiétude. Bien que des veillées semblables de doux chuchotements, puissions-nous passer ensemble et ressentir dans le calme ce que sont les vraies joies d'ici-bas, avant que la grande voix de la céleste bouche ordonne à nos esprits de prendre notre vol. À Spencer. Spencer, un de tes fervents admirateurs qui a pénétré au plus profond des arbres de ta forêt, me fit promettre l'autre soir de ciseler quelques vers dont le charme pût séduire ton oreille. Mais, poète elfe, il est impossible à un habitant de cette terre hivernale de s'élever.
Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.